Oke, guys. Ini ada di kandang tim catur. Ini catur rebon yang besar, guys. Terus ini ada sapi baru. Katanya dari Pulau Sapudi. Nah. Ini yang sapi baru, guys. Mas Isannya ada, guys. Long-molong semmèn, guys. Amunisi telur. Ini kayaknya ndak hadir di katol, ndak tahu kenapa teman-temannya. Ke sini ada perlunya sebentar sama Mas Isal. Jadi sekalian saya review, guys. È dimma? Ta' ngerrap bân lagghu'. Hah? Apa ta' jhâmo? Sapa, Bos? Arèya, Bos, jhâmon, Bos. Enggak ada keleles. Sapa? Ebo. Oh, mecce'. Di tren bilâ? Marè kokot, ya, Bos, bellas. Kabbhi sè rajâ? Iyâ. Ghi' pakalowar, Bos. Bâgiyân pakalowar? Iyâ, Bos. Rajâ la. Tuh, sè tèlèng, guys. Nih, mat bulu. Sudah besar ternyata, guys. Dhuli rajâ. Padahal dulu masih kecil, guys. Dan ini yang dari Sapudi, guys. Dâri sapa, rè? Padâ, rè. Sapa masih salah? Pelajaran di, mbah sè ada jauh, Wak Tangteng. Ghi' mellaghin polè. Ri'-bâri'na rè lajân sè sapa sè rajâ rè? Tao, Bos, orèng Blangka'an, Bos. Pamaghâr, rè? Panèkèt, Bos. Tao. Bâriyâ panèkèt. Iyâ. Rè maghâr, Bos. Oh, tèmor rè maghâr, nè. Bâ' sè tren di' bâri'na rowa beccè', yâ? Ta' tao kèya, Bos. Bâ, bândhâr, emma. Engko' noro' ka podhâ, iyâ. Ka tukè'. Sè biyasa, sè biyasa berarti bânnè sè ngènyèr, ah. Oke, oke. Iya, teman-teman. Jadi ini sendirian, guys, perawatnya, guys. Petteng kèna HP-na kèna. Korang ghâtheng. Dâ' remma mè' sabâ' ghir-mèngghir sè ngamoghân. Apana? Ghârâ-ghârâ mat bulu rèya. Ngamok dâ' remma kèna. Oke ya, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti Facebook Doni Asar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.